Түөрт сыллаах, седьмой месяц, 25 июля. Ити киһинэн мин бу төрөөбүт күмүн ыла таарыйа аҕам бохоронотор да сылдьыбатаҕым ити 20 сыллааҕыта. Бохоронотор да сылдьыбатаҕым аҕам суох буолбутугар ханна көмүллэ сытарын да билбэппин буоллаа дии. Именно вот ол онно кэлэрбэр миэхэ туох дьиктилэр буолбуттарай. Ол ону кэпсээри гынабын, ону көрдөрөөрү гынабын. Мин төрөппүттэн аатым Саргы. Онно аҕам миигин наар Саргычок-чок диэччик. Ону массыына ити таксига наһаа үчүгэй чэпчэки сыанаҕа драйверынан попутчики диэн такси булбутум. Чэпчэки сыанаҕа үчүгэйдик айаннаан иһэн кирдик эрэ сразу утуйан хаалбыт. Юлианалыын Племянницевнаан уонна арай ырыа тыаһыыр. Доҕо чок-чок диир. Сразу мин уктан кэлим уонна туохтуубун ба папа миинник диэн ыҥырар этэ диэн Саргы чок-чок диэччик. Он максимально майгынныыр бытта. Доҕо чок-чок, Саргы чок-чок, вот. Онно уже били хайаатаҕым диэн бэйэм бэйэбэр аһаа хэп айаннаан иһэбин, айаннаан иһэбин диэн хэп. Онтон дальше вообще өссө красочный буолбутугар вообще мин вау диэн дьикти бөҕөтө. Суолбут куһаҕан этэ. Гынан баран биһиги благополучно тиийдэхпит дии. Онтон тиийэн бараммыт уже Инстаграмы көрбүппүт суол наһаа ынырык буолбут диэн этэ массыыналар бары уочараттаан халыҥ уочаратка тураллар. Аны Күндээдэҕэ тиийбитим, наһаа үчүгэй главное Күндээдэ барыта кускураанах. Аһаа онно тоҕус туора наһаа үчүгэй радуга турар бытта. Онтукайым буоллаанын өссө били өҥнөрө элбээн-элбээн халыҥаан-халыҥаан иһэр бытта. Астыммытым аҕай онно өссө били кэннибэр арай закатым астыкпа бүтүннүү иҥ араас өҥүнэн Короче, я люблю такие закаты. Манна Кутанаҕа эмиэ күөлгэ таххаммын көрөөччүм. Именно итинник закаттар буоллахтарына ону таххаммын туран көрөөччүм. Меня встречает радугой. Ас Володя. О, что красота. Аны кэлэн истэхпинэн улахан балтым Маша суруйар бата ватсапка Неккэйгэ баран хонобут диэтэ. Аха онно А хонук а туох баарый онно диэтэ Некэй диэни билэбин басайылык аха онно туох баарый диэтим оны били айанҥа сылдьан ба туох баарый диэн баран я на все согласна я за любой кипиш диэн ыыттым онтукайым окей диэтэ онтукайым ыйыппыта биир эрэ дата свободный 25 июля онно барыта забитай диир аны биһиэхэ именно 25 июля надо было диэн күн 25 июля вот ону курдук наһаа үчүгэй свободный маннык туох именно биһиэхэ наадалаах дата баар буолаалаа Никэбитигэр благополучно наһаа үчүгэй утуйан турдубут. Вообще кумаар суох батта. Астыныбыт аайы оҥой да суох, кумаар да суох, икки хахсарга көтө сылдьар диэбит курдук күлүмэн да суох. Наһаа үчүгэй условия. Наһассына ойон туран бараммыт били киһи уҥуоҕар барыахтаах буламмыт оннук буолааччы. Ол баран иһэммит арай мааһыҥка хайыыр. Ото дьиэҕэ бара сылдьыбыт да диэтэ. Бардыбыт. Ону көрөн баран наһаа туохтаабытым. Наһаа бүтүннүү урусхалана аламмын турартан хомойо санаабытым. А так онно жесткай дьиктилэр буолбуттара. Дьиэ сунтартан кэлэн аҕалбыттар. Аттык дьаабыланан турар эбит. Кутанатын чыпан дьыбардахпытым именно уот оттуохпут чыпан надо диэбитим. Онно уот аһатан баран туохтуохпут диэн күүс-сэниэ, кыах көрдөһүөхпүт, махтаныахпыт, онтон инник туохтуох көрдөһүөхпүт диэн чыпан дьыбарбыт. Онно ол ханна эмит күөл аттыгар иҥ диэбит курдук этэ. Онтон аты биһи тоҕо манна хайаабаппытый диэн буолла һэ. Онно инньэ диэн манна чыпаммыт уматаайыахха диэн буолла. Ону көрөбүн, ханна умаппыт киһи диэн хайыы сылдьабын. Арай таайзы кытар умса. Ото бу таайзы кытар эппит диэн баран аны тиэрэ баттаан баран онно чыпаммытын уктубут, онно ол тохтоотубут. Уматтыбыт. Специально эҥкэлэрин курдук, эҥкэлэргэр барыта бэлэм баар буолар. Все условия делают итинниккэ. Аһаа ити холобур ырыа тыаһыыр, мин холобур закаты я люблю и радугу люблю, ону барытын көрдөрдүлэр да, аны буоллаанан кумаара сөбүлээбэппин. Вообще кумаарым да суох бытта. Аны Некейгэ одноклассницам Дуня бар этэ. Быйыл тоҕо эрэ кумаара суох диир. Аха. Онтон ити аны дьиэ аттыгар тиийдибит онно аны тазик ытар. Ону ол тиэрэ баттаан барбыт хайыып буолла дии. Ону ол балтыбар этэ все условия уматтыбыт уонна сразу ити уот аһатаҕыт бастаан уһайбаны аһаппыппыт дьиэни эмиэ аһаппыппыт онтон таххан баран ити отон манна хайаан каһиэхэ диэн баран таххан баран ити уот аһатан баран чуорааннаатым свистоктаатым уонна хомустаатым таһырдьа хомустуу турдаам дии таһырдьа хомустуу турдум уонна дьиэҕэ дьиэҕэ дьиэ диэки бар диэн кэллэ ону дьиэ диэки бардым ити түннүгэ аһаҕас дии ону түннүккэ кэлэммин хомустуу турдум онно хомустуу турдум бүтүннүү маннык гына волна ааһар аха волна ааһар онно били киһи мэйиитэргэр ити чара айылҕалаах баардаах дьоннор холобур тыыттаххына киһи мэйиитэргэр туохтаатым онно хомустуу хомустуубун дьиэ иһигэр киирдим Дьиэ иһигэр киирдим уонна күн эргииринэн хаама сылдьаммын ыраастаа ыраастаа диэн кэлэр. Киирэн бараммын хаама сылдьаммын хомустуубун хомустуубун уонна ол харахпын аһан бараммын көрбүтүм ити сылгыларым түннүгүнэн. Түннүк туоҕана мин көрө олорбутум оонньуулар ухаан аҕай турар этэ. Көрөн аҕай турар этэ күлэ санаабытым онтон Даша хомустуу турдум. Хомустуу туран баран хомустаан бүттүм уонна ровно били муннук туһаайытынан хомустаан бүтэн бараммын харахпын астаҕым дии. Харахпын аспытым арай открытка сытар. Явно бу миэхэ дии санаатым. Ону сразу туохтаатым, хостоон таһаардым. Уонна аахтым. Онтукайым «С днем рождения» диэн суруктаахпыт да. Вообще мин аа өссө 25 июля диэн бытта. Хомустаан бүтэн баран открытка буллум. Поздравляю с днем юбилея. 24 сыллаах, седьмой месяц, 25 июля диэн эбит. Поздравление с того света диэн. Мин вообще долгуйан, долгуйбаппын биллэрэ буолаатыбын. Буолар да эбит диэбит курдук да. Вообще жестко. 1974 сыллаах ону там прям конкретно 25 июля диэн сурулла сылдьар. Аны мин төрөөбүт күнүм 25 июль буолла дии. Онон поздравление с того света буолар да эбит диэн мин вообще мин. Онтон туохха бардыбыт? Киһи уҥуоҕугар. Киһи уҥуоҕугар бараммыт өр да өр көрдөөн буллубут папабытын. Хаалларабын да биэрэ. Онтукайбыт өйдөөн көрбүппүт, били аттыгар убайа баар буолла таайбыт Августин көмөлөһө сытар буолла дии. Таайбыт Августин кэнэ маннык туохтаа пустой короче от эрэ баар. Онтон именно папа сытар сирэ моонньоҕонноох, ол моонньоҕону виноград курдук элбэх баайы. Ону барыта мас, быыһа суох мас, онно быыһа суох ити туох малина баар, моонньоҕон Виноград диэн хомуйана. Туохха дьон бараммыт кэлээччи Барыта мас. Кэпсээти түһэн баран, ас ууран баран, туохтаатыбыт, соломмутун кэпсээн баран, хомунан баран таххан бардыбыт. Онно массыына кэлэн мин хомустуохпун наада диэн буолла. Ону бу өттүгэр киһи уҥуоҕа турар, суолбут, онно манан оказывается свалка баар эбит. Онно манна бөх баата сытарата, аны пакет баата сытарата, ону бу киһи уҥуоҕуттан кэлбит дии санаабытым, оказывается манан свалка баар эбит. Онно мин бу туохтан бардым, хуолунан бардым, онно онно баран бараммын чукка сатаран онно олордум. Иһин тэйиччи бар хатаатаҕым дии. Но олордум уонна хомустуу олордум ол диэки хайаан баран манан киһи уҥуоҕуттан били эйигин ким эрэ көрөрүн чувствуйдугум бата көхсүм маннык чувствуйдаабытым бу бу өттүттэн жестко элбэх харах көрөн турар диэн чувствуйдаабытым. Ону хомустуу олордохпуна арай бу свалка өттүттэн тыал баата түстэ. Тыал баата кэллэ һэ хомустуу олордум арай туох эрэ тыаһыр гынан тыаһыр дьиктиргээтим истэ сатаатым истэ сатаатым уонна бу диэки хайыстым халлаан күөх пакет көтөн иһэр. Ровно мин хайысхабынан. Аһа, эргийэн кэллэ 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 уонна биир хардыыга манна аттыбар тохтоото. Турар оннунна. Аһа, мин хомустуу турабын, хомустуу турабын хараам кырыытынан көрөбүн. Турар онно пакетым. Онтон буолаанан туох эмиэ дальше хомустуу турдум. Хомустуу туран баран тыас иһиллэр. То ли трактор, то ли мотоцикл кэлэн иһэрин иһиттим. Уонна туохтаатым туохпуттан чуккабыттан туран бараммын туохтаатым утары ол диэки хардылааппар пакетым кэннибинэн маннык штукунья аабыта киһи уҥуоҕун диэки онтон туох этэй мотоцикл кэлбитэ тохтоотум онтон эмиэ хомустаан истим оҥосто оҥосто хомустаан аны массыына иһэр чаһап өйдөөтүм диэн баран хомустаан бүттүм Өйдөөтүм, хомустаама диэтилэр быһыылаах диэн бараммын эргиллэн баран массыынабар бардым. Онно ол балтыларым били кондиционерга хөрүҥҥэ киирэн олороллор итии баай буолла дии күҥҥэ. Вот ону туох пакета кэллэ ити диэн ыйыталлар батта. Аны бэйэм миэдьиктэргээтэҕим дии. Ол маннык рядом аттыбар конкретно турар. Били надувной шарик курдук маннык үллэ аламма турар оннук. Тыал еще эргийэн кэллэҕэ дии түргэн маати кэлбитэ. Аны ынырык ярко халлаан күөх. Аха. Уонна манна в шаге от меня турар. Ону мин непростой пакет диэн эмиэ хайаатаҕын диэн миэхэ дьэ мурашки барар буолай. Манан эмиэ көрөн тураллар. Манан эмиэ пакет турар да. Онно ол били короче туох бөҕөтө. Маннык событие бөҕөтө. Эһигитини кэтэһэр, ыҥырар буоллахтарына итинник условиятын барытын оҥорон биэрэллэр, бэйэлэрин биллэрэллэр, эн эйиэхэ наадалааҕы барытын баар гыналлар, ону эн просто маннык көрдөөн булуоххун наада. Аһа. Вот наһаа үчүгэй событие бөҕөтө, астынным аҕай, долгуйдум, астынным, ол быһыгар мурашки да баран ыллылар. Били аҕай хонук иһигэр барыта соһуйан эрэ хааллым, били аа бу баар дии, бу баар дии, все условия дии-дии да. Плюс еще открытка туохтаатым Хастан ити? 74 сылтан открытка туттум, поздравление туттум. Соһуйуу бэйэтин соһуйдум, бэйэм да соһуйдум, балтыларым да соһуйдулар, Силипкэ кэпсээбитим, Силип эмиэ мурашки барда дии-диир батта. Короче, итинник долгутуулаах баҕайы. Вот, истибиккитигэр, көрбүккүтүгэр махтал. Ити чараас эйгэннэн дьоннорбут симпиир баалларын биллэрэллэр, условияны оҥороллор. Ити барыта чараас эйгэннэн биһиги өбүгэлэрбит, ити холобур миигин аҕам көрсөөрү да туохун барытын оҥорон биэрдэ итинник. Вот ити именно өбүгэлэрбит хамсааннар итинник. Благополучно, наһаа үчүгэйдик, табыллыылаахтык, ити холобур барыта баар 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 дата, тазик, ол кэлэр таксибыт по выгодной цене. Ити курдук, скажу, условияны барытын оҥороллор. Көрбүккүтүн иһин махтал, сэргээбиккитин иһин махтал. Көрсөххө диэри.